Motho e mong le e mong o behilwe mosebetsing wa tlotla o a sa lokelang ho kwenehela. Motho ya tlase ya etsang ketso e hlokang toka o molato jwalo ka mohanyapetsi ya tsebahalang. Ka mokgwa ona bohle ba na le kgetho pakeng tsa toka le bohanyapetsi. Bahaula mmonahatsi wa Modimo le mohlophisi wa lefatshe wa mongwaha wa kajeno o re, "Oho moramoya, hara ntho tsohle e kgahlehang ka ho fetisisa mahlong a ka ke toka. Se furalle haeba o mpatla, o e baballe ke tle ke o tshepe. Ka thuso ya yona o tla iponela ka mahlo a hao e seng ka ba bang, mme o tla tseba ka tsebo ya hao e seng ka ya ngwaneno. Imamele ka pelong ya hao na o tshwanela ho ba jwang. Ruri toka ke mpho ya ka ho wena, le letshwao la mosa o lerato wa ka. E behe ka pele ho mahlo a hao ke hona." Hekeng ya serapa ba bang ba eme mme ba shebe ka hare, empa ebe ha ba tsotelle ho kena ka hare. Ba bang ba kene ka hare ba bohe botle, empa ebe ha ba kenelle pejana. Athe ba bang ba e ba potolohile serapa, ba phefumoloha menko e monate ya dipalesa. E re ha ba utlwile monate wa botle ka ho tlala, ba nto tswa hape ka heke eo. Empa ho be le ba bang ba kenang, e re ha ba bohile ba sale bophelo bohle ho hlokomela serapa. Bahaula mmonahatsi wa Modimo le moahlodi wa lefatshe wa mongwaha wa kajeno o re, "Ha tlholo e fihla, motho e mong le e mong o tla ipoledisa ka moo e neng e le modumedi, mme o tla phakisetsa ho ya lephepheng la tumelo ya Modimo. Ho tla thaba ba ileng ba tia tumelong, mme ba hana ho kgelwa nneteng ya yona matsatsing ao mathata a neng a potapotile lefatshe."